agus ó chraí a go livelig as a bheith linn anacht, limra na hAthbheochana a cheiliúrann agus leis an taispeántas seo a cheolú go hifigúil. An príomhaim leis an tionscail seo na mra na hAthbheochana, mra óthar seoí a cheiliúrann agus a aithint as an obair ionach agus stairiúil agus cróga a rinn siad dúine agus samid go fáil ag fás agus ag feimniú agus ag tógal ar an 1 cloch a lug siad síostúin. Cuirí tús leis an taispeántas seo a chur feileann seo a PRONI ar an 6 lá de bhí Márta, le cinsiú go raibh sé an seo de lá idirnáisiúnta den mban. An príomhaim a bhaineann le lá idirnáisiúnta den mban na an tréadú na mra a tháinig roin a cheiliúrann, muid chéan a cheiliúrann, agus le lanstan leis an tréad sin duna glúnta a thuchas in dhé. Agus wahí muid nach raibh aon am níos fearr nó níos fórstaí leis an taispeántas seo a lainseáil. Gur ceart bás a bheith ógainn ar an ghéal. Ní mar a go mé halán dat sé ní henan é agus bheith rúdúil a go bhfuil muid a cothú rud ag an review a cothú agus a chur aniuil go bhfuil más ógainn ar an rud. Ar gaiid ar léan, ar chuid ceol, ar gaiid scríbneacht, go mé más ógainn ar sin, agus sin an rud is tána. Ombrithe sin an rud a ré, agus go bhfuil muid brúdúil a sin éan. Gar mé maithir. So mar chuid an tionscail seo a bhí ceiliúrann na mra, bhí géalstar géirí go mé cólacht a bhí bunithe mra nó na raibh mra ag obair páirteach in san rud a chur le chéile. So tháinig siad thugainn agus curú ceist áirín in Altram a bhainú ag Anya Andrews go luas na nóidé. Bhí muid géirí go mé na mra ag stúrú an cineal an obair a bhí muid go le ceiliúrann, so bhí muid ag éirí comáid an céad glúin eile ghlacaisteach. So fuair scafte ó Cháiliste Feirste an mra óga le chéile agus déantí muid ar cé bhí muid géirí dhéanú ar an ihe. Cé bhí muid géirí rá, cé bhí muid gáil ceist a chur orthaí Lord amach ar an ihe. Céad na deanta sain a bhí muid gáil a réanú le ceiliúrann dhéanú an seo a PRONI mar chuid den céad tionscail réo inniuig a bhí a PRONI. So sin an gáil sé táhachtach go bhfuil muid ag gaithint gur seo an céad imacht a PRONI. Inniuig, ag ceiliúrann teanga, ag ceiliúrann na mra, go háirthe nuir támuid faoi sca, Samson an gláth an seo. So and rudder tíh here the Gaeilge star na ghfuil muid géirí scéal so gan you star so gan you a ardú sa chathair agus tá dóigh cinál practical agin le sinna anú táid a gobar a trú an spás Jean a thógáil ar Jean na sportlainne agus bhí muir Cháiliste Feirste ínta cinálta yield siad an spéir ar Warren Jean doing ar punt agus thug siad cá doing tógalann sin agus nuair swingin dúir an méid gáil hin ceanna tá deanta ó híomh an Gaeilge a mBéal Feirste cá bhfuil star so gan agus níl sí le feicil éitrirbí agus ba ceart go mbeadh sí le feicil. Is iarghalta den toimeidethas mé chumáile céim agus iarchéime le feite trí bhean na Gaeilge. Ní bhéal fáil go mar na déis na seo gan an trid faochor a rinn mechan teismothirí sean agus Anya agus na mra aontathe eile ar chimniúmuid agus a cheiliúmuid a nacht. Mar bhain óg tugam ar neart deacreachtaí nach smaoiníonn daoine orthaí ar bhain léithúil. Cé go bhfuil le mór chun tosaí deanta, níl cóanna so gin go fóil, ach is na ceachtainna saibhre de leidracht agus tiomantas a dóla mé ó na ban cheanróirithe seo a chudí le a chud céiliachtaí a eil agus a chóirí mé a droma chlí batha. Múnseoir agus banisteoir sintrach ar an ghéal Cháiliste is mó an Cháiliste Feirste. Áte bhfuil 4 warden ar an banisteachta ina mrá in raimse difriúil de rólanna.
Éararm sa heachtain seo nach le loirt ar maithí héin agus an taithí a leog na mrá aontaithe seo síosú, so is muintear mé ar cháis de Feirste agus bhí tamhámó aine mí hen seo chomáid le antú na chud Catlí. Ní bhéin in san éit ina bhfuil mé ganiad. Deantar dearmad ar bhrá ar fud na cruinne in sna strahailte agus in sna hAthbheochana agus in sna strahailte agus in taithbheochan seo. Leog siad síos bóthir de bhrá ait a thuirtaí bhí héin, ardan a thuirtaí bhí héin, agus léirí siad gan a bheith ciúin rudaí anú go glórach agus rudaí anú go paisianta, agus tá sin thug mé sin lam ó bhí mé óg agus tuga mé lam a maihan seo fásta. Mar wathair nuair a smuoine mar, tá sé just dá creidte. Ní heaglam saolaí cé có uglach is a bhí siad ag cruthú a scoil héin, ag ghlacu an cinniu páistí sacu héin a thógáil trí bhan na Gaeilge, teanga nach ró ag mór an daoine hartdortha, isteach a scoil gan aitheantas, bhí siad a gcónaí ag trid in éan a an eile duine leis an rud seo chu an cin. Ach nuair a smuoine mar agus mé inis, gan iad ní bheith post agam. Ní bheith héna gobar in san airneil seo, seansach mé an airneil seo an. Táiméid ceint ar mrá a bhí ag gobar ó lá go lá, gra mrá bhí postina acu, agus bhí siad ag deanú seo in san ihe, amsacu héin, ag cruthú lorthaí scoile, ag bailú airgid den scoil, like nuair smuoine héin ar sin in dhé le ibrid me sé tríachta, níl me sé go taobh an bhfuil le bucid le airgid a eiló daoine. So tá sé just dá creidte agus go háir nuair smuoineann tú siar ar na seascaidé agus ar na seachtaidé agus go dé bhéh go rá an san am sin. Tá sé just dá creidte. Is a céad gáil síos ar bhealach de muidir géirí aithint a thuirt den glúnatón fá láthair agus tá siad san amón na hAthbheochana agus bé torú mar a bhí torú ar obair búthir seoid ar obair sacu. So tá muidir géirí an amanaí leor an daoine ggóil baraíoch béim curtha ar búthir seoid ar bhealach. Ar nó gur ceart go mé búthir seoid ach is cuma sa teochla muir búthir seoid fa star sacu héin. Níl a gceist acu agus bhí a gceist acu a riú ná glún and glún a sprágu agus. So sa taispeántas bhí si táhachtach go nasc cruthí agén idir mrá na céigeidí is na seascaidí is na seachtaidí agus na mrá atá inniu. Tá mí deanna go bheith chuidhúir daoine tuairt sem áfa cé tá anús cé nábháilán agus a lehéid agus tá muidir dúil go mór le sin, tá muidir dúil go mór le den aiscothaí. So tásúla go sppragan si daoine agus go clunne muidir bhád ní smó scéaltaí. Tá ionach sásta leis, mar bhfuil is agad seo, níl a leiciid a bhéán agus bhí sé de go ddéireach. Agus nééis an hána cé mé ag pí sugmsa ar bhála, bhí sin níos measa. Ó bhí sé ag jazz, bhí an sásta leis. Agus be na daine le a bhí mé teagas fríos na blianta, bhí sé abal eacail a bhfuil is agad agus solta bhaintas. Is sé an tak mai. Bel ben met cool de graad has so goed, maar toort een takiacht de na fur. Wel is so goed. Ook fi sé een tak mai a roge shooi. Gro met fur met haar aach. Le kodje ook is gakwoord machine. En eigen dus le genne go mai. Tásúla go mé daoine just ag aithint na mrá agus an rud a rinsiad agus an róla bhí acu agus an tionathair a bhí ag sin agus a bhí ag na réna a ghlach siad ar saol na Gaeilgeoirí an lá inniu. So tá sé just special den nuair arcan tú séar agus tá sé jazz go bhfuil an nasc sin an idir na mrá a rinn seo le na mrá a bheith cré lár athbheochan na Gaeilge agus an sin tána seastainn an na mrá tá gobar in san airneil inis. So sílan go sé jazz sinna eiceil. Agus fásta tá deanta sin an mhaon sin fásta mé muidir gcónaí ag ceileadh bonscoil phobal Feirste mar tá sé inis. Agus gur bhainú ag ó luas na seachtaidé ach nar arcann ar chuiste na deanta sin. Bhí níos scoil go rá ag am an gluúan áirs na seascaidé. So mar daine tá gobar an airneil na luamhlínta,
Tá sin specialte. Tá mis sé seaú a necail le gansaí galanta a bhí a critail ag mrá Connemara a níé seaca sé a bhuichas a ggóil ar fear buthir seoid as an seaú leidir ar ghlac siad lá agus an stail ocris a bhí ina món acu sa bhléon sin le cearta civilse a bhain semach de ceantar sac híon agus tá codhmhór star chas Kangala idir mu chéan agus na géalteachta a lig sa tír. So tá muid cútóga ggóil muir arachtas na Gaeilge a chat gotí bell Feirste mléana agus cinan na spricanna atá agin na iad a bhla go dtí an ceathrú géalteachta agus iad a eiceil agus ceileí anú le chéile. Seo mar cod de chlár Gaelstar agus a codhmhór amach dé a gceist ó íomh Gaelstar agus seo an céad taispeántas. Tá muid a gobar a trú taispeántas níos smó ag dearann na bliana a Iirsmán ola. Tá sí mar spric agin teangas agin pobl soganne ó thuirt ag aitina na míon glóir soganne le clisteil ar bhealach agus nó le scialtaí soganne le fecail, so tí antáhachtach ggóid an seo a PRONI. Bhí a gcónaí constaí níos mó is cóna mrá, margur mrá bhíonta, agus níor siad do na constaí sin iad a stoppaí, ní bhú siad sa bhealach, so ag gnearna siad neardear is cuma tá mén seo a mbeáil seoannaí, so just le an godógan daoine sin bhui, godógan siad bhui cé có saibhar agus atá an Gaeilge imá Feirste agus na sé chundaí agus ar fud an dóanais, agus is mBéal ar na daoine seo ar a bhfuil sí san eite na bhfuil sí. Bhí muid i géirí an nasc a dhéanú leis an lá atá inniu an Chamáin. Tá muid i géirí béim a chur ar an dóid a bhfuil muid go fáil ag tógal ar an bhain chloch a lug na mrá seo síostúing bliantú hen. Rénig muid sampla den na mrá atá gobar san áneal faoi láthair. Mrá ó Gaeilge Choláiste Feirste, an Cathrú Pólaí, Fóram na Nóg, agus Altram. Gram rá ibre atá gobar ó lá go lá in áneal na Gaeilge. Gram rá cos leis na mrá a bhí ag craolár na hAthbheochana. So bhhailinn go digí daoine atá gur an taispeántas gur athbheochan beo atá an, agus go bhfuil muid brádáil as agus muinínach as. Tá súil agin go muinigh sibh sult as an taispeántas gur mai agad.